Kāre te Kaunihera o Tāmaki Makaurau i te aro ki ngā mātāpono o te Tiriti. Koia te take e noho mana kore tonu nei te iwi Māori ki āna whakahaere. Koira te iho o te pūrongo a Te Uepū Tohutohu Māori o te Kaunihera o Tāmaki Makaurau. Nā, mō te roonga ake o ngā whakamārama, kia huri ake tātou ināianei ki tā mātou kaikawe kōrero ki a Irena Smith. Irena. I roto i ngā tau e rua o te Poari Māori, koinei tā rātou kaupapa nui tuatahi. Kua kitea he maha tonu ngā ngoikoretanga a te Kaunihera ki te whakamana i te Tiriti o Waitangi me ōna mātāpono katoa. Ko te pātai, me pēhea e whakatika? Ehara i te kōrero ohorere ki te Māori, kua ngaro te Tiriti i roto i ngā whakahaere o te Kaunihera Matua o Tāmaki Makaurau. Ahakoa ngā tuhinga i roto i ngā ture, horekau tēnei me te ao Māori. Mena ka pēnā anō taua whakaaro, ka whawhai tonu, ka whawhai tonu mātou ki a rātou. 10 ngā wāhanga nui o ngā whakahaere o te Kaunihera i kitea he kino, he kino rawa rānei tō rātou kore aro ki te Tiriti. Ko ngā wāhanga me whakatika ināianei, ko te mōhio ki ngā herenga o te Tiriti o Waitangi, ngā mātāpono me ngā aratohu, me kaha kē ake te whiriwhiri tahi me te iwi Māori, me mahi tahi rōrahi i waenga i te iwi Māori me te Kaunihera. I, I believe it's a truly significant time for Māori that, you know, as I say, we all knew it, but did we have anything to show it? And, uh, and finally we've got something tangible we can put in front, which we have, and uh, it was acknowledged yesterday. Hei tā te kaunihera, nā te whakawhāiti i ngā kaunihera katoa me te aro kē ki ngā mahi whakatū i te kaunihera hou, kua ngoikore te taha ki te Tiriti. E harikoa ana au kua puta mai tēnei rīpoata nō te mea ahakoa e mārama ana ki te ao Māori, te, te kuare, ngā tino hapa o, o ngā kaunihera, kāhore pea e mārama ana ki ngā kaimahi i ngā kaunihera, ki, ki ngā koromatua me wērā atu tangata. Ko te take nui i whakatū ai te Poari Māori he whakawhānui ake i ngā painga mō te iwi Māori. Ko te tūmanako ka pono te kaunihera ki ngā tūtohutanga. The need to evaluate and monitor that performance along the way will, will test whether this is a genuine attempt to change things or not. Ka mahi tahi te Poari me te Kaunihera ināianei ki te whakapakari i ngā uaratanga o tēnei arotakenga. 150,000 tāra te pūtea ka whakapaua i runga i tēnei kaupapa. Ko te hiahia a te Poari kia kite ētahi hua mai te Kaunihera hei te paunga o tēnei tau. Scotty. Kia ora Irina, tēnā rā koe mō ēnā whakamārama.